Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riame ne nemai, keriekeu zie 13 tingkum 2025, hemamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Meghalaya, West Jaintia Hill District, Mukroh kelo ge bamramme ne wangrabe kenakeu zie 21 mai dezaine Jaintia Hill Autonomous District Council election bambe ge kezau mak ze boycott tew ne hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne aipau samria kamkeu gaibe za Meghalaya gu government ne penui benai Assam me gu heram rai border ge kakleube lam ge ze mâ du pie ze ning tinggeu ze tew gai mak beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Assam benai Meghalaya gu border heram rai ge tingkum 2022, kerukeu zie 22 mai ge heram rai ge kedei ndeu lam gene kakleube pep lam gene Mukroh kelome mina hang mengeume chipau mai ge chai de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ chang ze state gu government ne aipau lam gene mâ du pie ze ning tinggeu gai ze tâtew ze reheikeu gaibe ngga nrei lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chi heram rai ge kakleube lam ge ze state gu government ne pie ze ning tinggeu gai ze tâtewkeu gai mak lei dizai na wangrabe election ge ze kezau mak ze boycott tew gu lei ze Mukroh kelo ge bamme ne sa lei. Zai Assam Dima Hasao District Umrangso ge hegei lube bam ge kakleube patbe, zaine kechaipum lu patbe tâtewbe ze nzenai ntak mai ge hezie sena ne chang de lei. Kagene nzenai ntak mai ge ziemmename chai dime gu kechaipum lu pat daibe ngka ze seu mak lei. Zai chi Assam Umrangso ge kakleube patbe gene mina hang medaime gu chuna hegei lube bam gene kechaipum lu pat na kagene na kariat chang ze mina hang mengeume gu chige kechaipum larei lei ze acheu de lei. SDRF, NDRF zaine Armyme ne nri patbe tâtewbe ze tew ndo tat ze nemai hemamai ge hezie desene chang gu de lei ze kacheu lei. Zaine chi Umrangso hegei lube bam ge kakleube patbe lam gene North Cachar Hill Autonomous Council, NCHAC gu Chief Executive Member, CEM Debolal Gorlosa benai penâu Kanika Hojai peireige FIR Umrangso Police Station ge tettibe rimai ge kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai FIR ze Kom Kemprai benai Pitus Langthasa, Member of Congress, Dima Hasao Unit ne kai gai lei ze kacheu de lei. Zai chige Congress Dima Hasao Unit ne sa ze Gorlosa benai Hojai ze National Green Tribunal, NGT gu hingdie ze tewpang lei ze kacheu lei. Indiaram gu heturam kidilangbe Supreme Court gene du pekuibung ze hegei lube tâtew ra hangge â nam ze kamtuâ kau lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland ge Longleng, Changtongya kahangkeu chang ra hangge nadibe bam ge tettibe kam mai tingna ge mina hangchumme henariame diku nggeuki ge keu gu kai di de lei ze kacheu de lei. Pangka chi lume ne sa ze chige henei poine ze henariame mina hangchumme du pung lu ze chi nggeuki ka ra hangge tewbe gene hengia lak lei ze sa lei. Zaine chi diku nggeuki ge keu gu kai dime henariame mina hangchumme bau ze penui tingkum 19 gene 22 riâ kau ramme lei ze kacheu de lei. Kakeleube patbe hi ze tingnanding chat 12 ze minute 30 aigumbe hi riâ gu lei ze kacheu de lei. Chipau ning ge bamme ne penui je nripat kai ra tew de lei, kagene ri di ze hegi di de lei ze kacheu de lei. Local chipau ning ge bam ramme ne penui gu kechaipum ze lupat kai de lei. Mina hangchumme bau gu mina hangkat â mpeumi petingkum 21 kau, zai mina hangkat mpeumi petingkum 22 kau, zai mina hangkat mpuimi petingkum 19 kau lei ze kacheu de lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze centre gene kecharangkâng 270 crores langkeu gai ze la lei ze kacheu de lei. Manipur ge ntu chu rabe tâ kecham chambe tew ra hangge, zai Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Hills ge Tamenglong tingtie ge tat ra hangge nchat kakechum nangbe ze naka gari mpuiki i dibe ziegene BJP government ne tei nsap kai dadege minutes 45 runne de kanang de lei ze kacheu lei. Zai National Socialist Council of Nagaland Isak-Muivah, NSCN-IM me ne sa ze Manipur Ukhrul District ge police sipaime ruage besuitewbepeu Superintendent of Police, SP ne Kukime gu hênamkiangna sipaime chipau ning ge bam ramme ze kangna de lei ze kacheu de lei. NSCN-IM me ne sa ze SP ne tettibe tingkum 2024, nduikeu zie 18 mai ge gari kedibe truck kena zene mini truck kena hebi zene hegeipi tin sheet puiting ze pung lu ze lang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine SP ne pe gu ziemmena policeme ramme je chipau crore ramme ze mall hang Kukime keloa ge CRPF sipaime hangge lei ze pung hang gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai NSCN-IMme ne sa ze wangchangbe gene nsamrap ze Kukime gu hênamkiangna sipai mina haî nariamme ne police sipaime ramme du du rang mak ze chipau crore ramme ze lukeu ni lei ze kacheu de lei. Zai United States kedei California Los Angeles namdi ge nemai lut ge hemi taupatbe gene naka ziemmena chai chang dibe ze mina hangkereu ze serukme chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai ziemmena mina gekieme chai pat ra hangge numai lei ze sa lei. Hemi taube gene naka ziemmena gekieme chipau namdi gene tat kai dibe bam ramme ze chitadime misongga ze la lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.